Tuni takin ah ka pasal hong nusiatna a thu gen ding cih pen lamdang sa mahmah hi. Sawi fo ṭhin chu, nang chuan min thihsan thei lo a nia, min thihsan chuanin mi hmaah ka din te a ngai dawn a, hetiang hi ka thiam lo a nia tih hi ka sawi fo ṭhin a. Ka pasal kiang ka gen det bang hiam cih leh, nang pen kei mai-ah si masa zo lo ding. In si lecin pen mi mai-ah kei thu gen thei lo ka hih manin ah tua mahmah ut keng ci-in a gen den ing. E, chutiang in ti suh, kan thi dawn hleinem, kan dam dun reng dawn alawm, min ti a. Aman ahih leh tua danin gen kei o, si lo ding hi ing, kei pen sawtpi dam ding hi ing hong ci hi. Mahse, kan hriat angin zaninah hian amah a sunna tur thu ka rawn sawi dawn reng mai a. Tuni in ah lamet lohpi in ah amah hong nusiatna, hong sunna thu a gen ding i hi ta hi. Engpawh ni se, ka sawi ang ang hi min lo remkhawm sak ula, ka sawi thiam lo dawn tih kha chu ka hre sa reng a. Thu gen siam lo ka hih manin ah ka gen bangbang pen hong kaihkhop sak in ah a lem thei thei in ah hong sansak un. A hmasain lawmthu sawina tur hi tam tak kan chhungkua, kan nufa hian kan nei a. Lungdam koh ding ka nu ta teng un ah tampi nei uh. Ka pasal kha dam se chuanin, zaninah hian ding se chuan lawmthu sawina tur tam tak ani pawn a nei a ni. Ka pasal hong dam in ah tuni bang hi takah hong ding thei leh lungdam koh ding tampi tak nei hi. A chhan chu kan a dam loh tirh aṭanga min enkawl dan zawng zawng te, appointment kan kalna zawng zawng te, khatiang zawng zawng kha leh sum leh pai tam tak tha leh zung senga lo kal kha tam takin awm a. Ka pasal a dam loh pan a kipan appointment ahi zong, tuate natna zato paina khawng ahi zong, nong vehnate uh, nong huhnate uh pen lungdam koh ding tampi tak om hi. Heti khawp hian a ni maw, Zomi te hian min lo hmangaih kan ti a, lawmthu hi kan sawi fo ṭhin a ni. Aw, hih danin maw Zomite hong it uh ci-in ah ka nupa un ah ka lungdamna ka kigen zel uh hi. Kha kha ka lawmthu sawina ah min lo pawm phawt mai ula, zanin atan chuan. Tuni tak tawh kisai lungdam kohna pen tua teng hong gen hi phot ning in ah, hong sang siam un. Ka pasal chanchin hi sawi tur tam tak a awm a, zaninah hianin zankhua pawn sawi dawn ila sawi tur ka hre dawn a ni. Ka pasal thu tawh kisai pen a gen ding bang hi leng tam peuhmah in ah, zan thapai i gen zong pen kigen kisut zo lo ding hi. A hmasain kan intawn dan maw, kan inneih dan tlemte kan sawi lawk ang a. A masa pen in ah ka kiten dan uh maw, ka kimuh dan uh tua pan hong pan nuam ing. A tlangval lai aṭang hianin kan pa hi rawngbawlna tui em em leh nuam ti em em a ni a. A tangval pan a kipat Pasian nasepna pen nop a sak mahmah, a lunglut mahmah nasep khat hi. Kei hi tleirawl te ka ni a, naupang te ka la ni a, chungah chuanin fawtna an neihna hianin ei rawngbawl turin min sawm ṭhin a. Kei ka neu lai, ka nungak no lai pan kipan hi in ah, ama i crusade bawlna, effort bawlna khat ah kei pen a an huansak ding a hong sam uh. Ka pa hianin ka tleirawl chhuah tirh te hian ka dam lo mek a, chutah chuanin Pathian rawngbawl turin min hlan a, chuvang chuanin rawngbawlna a remchang apiangah kal turin min ti a. Ka neu lai pen kei a dam pha ngei lo hi in ah, ka pa in ah Pasian nasem ding a hong ap hi in ah, Pasian nasep ding a om leh a lemlemna ah pai in ah ka sem hi. Chutah chuanin rawngbawlna ah hian kan inzui ve fo a. In tua panin ah kipan in ah Pasian nasepna ah sem khawm in ah kizui to khawm hi ung. Aw, chung aṭang chuan kan inhmangaihna te, induhna te lo awm a, tichuan kan innei ta a, tawi zawngin. A tomin gen ni ci leng, tua danin ah zatlante hong pai toto in ah, a sawt ciangin ah hong kingai in ah hong kiteng hi ung. Ka pasal hianin dream tam tak hi a nei ve a. Ka pasal in ah sunmang tampi tak nei hi. Chunga a dream ah chuanin enge missionary a kal chhuah hi a chak em em a, missionary hi a ngaisang a ni. Thupi a sak penpen bang hiam cih leh missionary huan khiat ngiat ding paikhiat ding cih tua pen thupi a sak mahmah khat hi. Min hrilh reng ṭhin a, chutianga min hrilh reng chuan kei pawh ka rilru ah missionary kal chhuah kha chakna kha ka lo nei ve a ni. Tua pen gen den ahih cianga kei zong a sawt ciangah ka lungsimah hong phulkhia inah missionary pai nopna lungsim hong om hi. Aw, mahse kalna hun remchang kha, kawng kha a awm in kan hre lo a. In ahi hanginah tua dana missionary paikhiat nading, paikhiat theih nading lampi pen hong kihong lian lo ahih ciangah. Missionary chanchin hi min hrilh nasa em em a, Adoniram Judson te, Burma missionary te, missionary hming hrang hrang min hrilh hnem lutuk a ni. Missionary a kuankhia sangmangte i min pen a banban a hong gen toto inah. Chuvang Kawlgam a missionary pai Adoniram Judson maw, in tuate min khawng zong hong gen mun mahmah hi. Chuvang chuanin, kan fa kan neih hunah pawh missionary hming ka phuah dawn a ti a. Tua le ta i neih ciangin zong missionary a paite i min tam inah i tate min phuak ding hiam hong ci hi. Fa kan neih ve leh khanin, kan fapa hei Judson Lalrongbawla a ni a, Judson tih kha hming a pe ta a ni. Tua le ta nei inah ta u pen a masa pen hi a, Judson maw a min in ama lunggulh mah banginah a min pen Judson Lalrongbawla cinah ka phuak pah uh hi. Chu chu Burma ram missionary hmasa ber, Judson a hming chawi a a pek a ni a. Tua pen Kawlgam ah missionary hong pai masa pen pen Judson min tam a ka phuah uh hi. Chutiang chuanin a nau a lo piang leh a, Adventist missionary hmasa ber J N Andrews a hming chawiin Andrews tih kha a pe leh a. Tua le ia a nau zaw maw, Andrew hong pian tak ciangah Andrew i cih zong pen leitungah Seven Day pawlpi pana gamdang a missionary kuankhia masa penpen Andrew i min maw, in tua tamsak leuleu hi ung. Chutiang khop chuan missionary te hi a ngaisang em em a, chuvangin amah pawh kha kal a chak ṭhin a ni. In tua hi tua zah dong cianginah missionary te pen thupi ngaihsut, thupi sininah amah zong missionary kuankhiat ding thupi ngaihsutna a lungsimah om den hi. Chutiang chuanin, Spicer ah kan kal a, lehkha an BA te a zir a, MA te a zir a, a zir chhuah hunah, missionary in kan kal ang a ti leh a. Tua le a sang ong zong inah Pune ah Lai Siangtho sang kai inah BA a man khit cianga missionary pai ding hi hang mah ci lai hi. Tichuan, missionary a kalna tur hmun hrang hrang, Andaman, Nicobar Island tih te, hmun hrang hrang kha a zir a ni. Tua le missionary a pai nading mun pen ong lih lai inah Andaman cihte pawl maw, tuikulh neuneu in tuate khawng pen kan ong kankhia hi. Chutiang khop chuan hin ka bulah hian a sawi nasa a, chuvangin kei pawh missionary hi ka ngaihsan pah em em a, kal kha ka chak pah ta hial a ni. Ong soi mun lua ahih cianga a sawt cia kei zong, missionary kuankhiat nopna lungsim ka lungsimah ong om hi. Ti hian a sawi fo ṭhin a, missionary a kal te hi, thlarau lamah hianin hma an sawn em em a, an puitling bawk a, chuvang chuan, Pathian an daih a, chu chu kan tih tur a ni a ti ṭhin a ni. Missionary kuankhia limlim pen a kha nuntakna uh pen hingsuak taksuak inah Topa tawh kinai den zaw hi cinah ong gen hi. Mahse langin, kalna chance kha a awm thei lo a. In ahi zong i lungsim i ngaihsut ciang hi inah paikhiat lian ding pen, a chance om lo hi. Hmun hrang hrangah te khan, rawngbawl khan min ko kan kal ta a, missionary a ti a duh tak, enge ram thim tak tak a kal kha i, enge hun remchang kha a awm ta lo a ni. In missionary a kipaikhiat theih loh hanginah pawlpi tuamtuam, mun tuamtuam, gam tuamtuam ah ong kisam inah in tua tawh Pasian nasepna ka hih theih zah unah ma pang to khawm hi ung. A tawi zawngin sawi ila, hmun hrang hrangah kum 30 chuang rawngbawlna kan neih hnuah, enge helaiah Tulsa ah kan lo thleng a. A beisa Tulsa kong pai ma uh kum 30 sung bang pen mun tuamtuam ah Pasian na sem inah tua khit ciangah hih Tulsa kong tung hi ung. Helaia kan rawn thlen dawn khanin, kan rawn thlen khanin ti hian min hrilh a ni. Hi tak kong tun kong pai ding uh ciangah hih dan inah ong hilh ong gen hi. Tulsa ah chuan tumah kan thisen zawmpui an awm lo a, kan hmelhriat pawh kan nei lo a. Tulsa ah pen si le sa i kinaipih meltheih kuamah om lo hi. Chuvang chuan missionary a kal a i ngai rawh min ti ni. Tua ahih manin ah missionary ngam mial a phu danin kituat in, ci-in hong gen khol hi. Nangni chuan missionary in kan lo kal ti ila, in pawm thei lo mai thei a. Ya, no kiangah missionary hong pai hi ung ci-in hong gen leng pen hong sang thei lo, a thei hi uh teh. Mahse langin keimahni aṭang chuanin, u leh nau um lohna, mahni hnampuite um lohna, ti mai ang maw, khatiang, u leh nau, nu leh pa kalsanin kan rawn kal ve a, ram nuam zawk a nia, missionary a lo kal te chu min ti mai thei a. Missionary cih lian ding pen, hih gam pen gam nuam hi in ah, ci kha mai ding. Ahi hangin ah ko lam panin ah ngaihsun leng pen, i pau kibang lo, meltheih unau sanggam, sapih mipih lam kuamah om lo ahih ciangin missionary gam mial a phu sen danin ah a kiseh hi. Mahse kan thleng hlim kha ka lung a leng em em a, ka ṭap reng ṭhin a ni. Ṭawng ka hre si lo a. Kong tun cil bang pen pau thei het lo ka hih ciangin ka kah sim hun tam mahmah hi. Missionary a kal i ni tih hi in hre rawh min ti reng a ni chutah chuan. Tua ka kah hun ciang zong missionary a pai hi, a pai in a kingaihsun in ciang kong gen phawk ding in a ci. Chutiang a min tih reng avang chuan kei pawh khan aw ni e ka ti a, ka pawm ta em em a. Tua hong gen zel ciangin ah kei zong aw hi mah e ci-in ah ka sang siam hi. Vawiinah hianin, helaiah hian missionary a lo kal chu min ti kher lo ang a nangni chuan. Mahse keini, keimah chuan tunah hian, ka pasal hi missionary a kal chak em em a. Mahse helaiah thisen zawmpui u leh naute awm lohna a lu a phum a missionary hmasa te ang khanin kei chuan missionary angin ka pawm a ni. Amen. Non bel missionary danin ah hong pomsak kei nu cin ahi zongin ah kei lam pan ahih leh ka pasal pen a lunggulh mahmah, Pasian nasem missionary paikhiat ding a lunggulh mah bangin ah hih Tulsa kong tung uh a, tua ahih manin ah hih takah a lutang phum ahih manin ah missionary taktak hi ci-in ah ken ka seh hi. Helai kan lo thleng a, kohhran ho in min hmangaih em em a. Hih tak kong tung uh a, pawlpi mite in hong it thei mahmah in ah. Kan chungah hian an tih theih zawng zawng hmangaihna hi in rawn lantir a. Kote tungah na hih theih zah un ah nong itnate uh nong lapkhia hi. Hetiang ka ngaihtuah hian a mak hi ka ti lutuk a. Ka ngaihsut ciang pen lamdang sa hi. Chuvang chuanin eng pawh tawk ila lawm mai tur kan ni tih hi ka thinlungah a lian em em. Amen. Bangbang ahi zongin ah, bangbang i tuak zongin ah, lungdam ding hi lel hi ci ka lungsim ah hong suak hi. Ka pasal hian, lawm rawh u tih a sermon kha kan hre hlawm em aw ka hre lo a. Ka pasal i siapa i lungdam un, lungdam tawntung un cih a sermon khat i phawk kha lai ta maw? Khata khanin harsatna karah pawh, thihna karah pawh lawm rawh u tih kha a sawi ṭhin a ni. Tua a sermon sungah haksatna i tuah ciang ahi zong, sihna hun sungah ahi zong, lungdam tawntung cih pen pulak hi. Chuvang chuan zaninah hianin harsa tak chung pawn ka pasal a thi a, helaiah hmunah, rilru retheih leh hrehawm em em in kan awm a, mahse langin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Amen. In tuni tak bang zong ka pasal si in ah, hih takah lungsim lungleng khuangai pipi, khitui naptui tawh hi mah ta leng, lungdam tawntung un ci-in ah Pasian sungah lungdamna tawh, la in ah Topa min ka phat zaw hi. Engvang nge tih chuanin, Pathian hian kan tana ṭha ber tur thil a hria a. Chuvang chuan min kalsan ngai lo a, engkim hi kan tana ṭha tur a hriat avangin Pathian hnena lawmthu sawi mai hi kan tih tur a ni. Pasian in ah na khempeuh thei, a piak khempeuh thei ahih manin ah, ama tungah lungdam i koh ding hi mai hi cih pen, khensatna ka nei hi. Chuvang chuan ka pasalin lawm rawh u tih a sermon kha kei chuanin practical a rawn tih ka duh a. Ka lawmpa ka pasal in ah lungdam tawntung un ci-a a sermon pen ken a takin ah, zat sawm hi ing. Chuvang chuanin ka pasal sermon aṭang hianin, khatiang kha keiin ka tih theih ang tawka, tih chhunzawm hi ka tum a ni. Ka pasal i sermon tungtawn in ah ka hih theih zah in ah ama sermon te ka tangtungsak nading pen a hih theih zah in ka hanciam ding hi. Amen. A sermon tam tak khatiangah khan kei pawn, ka zir tur tam tak hi a la awm a, chu chu zir zel ka tum bawk a ni. A sermon te sungah i i sin ding, i zat ding thu tampi tak om in ah, sin toto in ah zat toto ding tampi tak om hi. Khati kha ka pasal chanchin tlemte, tam tak zingah tlemte kha ka sawi thei ni phawt sela. Ka pasal thu tawh kisai pen gen ding tampi tak om in ah, a yang ka gen thei pen tua zah hisak phot ni. Ka fapa hian thu tlemte sawi ve lawk a duh a, a sawi ang a, a sawi zawh a, a dam loh tan dan chanchin kha tawite ka sawi leh dawn nia.